Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Un bonochi pa tur esnan ku ta sigui mi aki for di Hulanda i un bon tardi pa tur esnan ku ta aya na Kòrsou. Awe ta djaluna i djaluna nos ta bisa otro bon siman, un siman bendishoná, un siman kargá ku kosnan bon, un siman di éksito, un siman ku kosnan ku ta hiba bo na viktoria. Kòrsou ta bai habri mañan ku Dios kere kompletamente. Laga nos mantené e kabesnan kalmoshonnan. No ta mundu ta bai kaba, ta gewoon solamente e pais ta habri den su totalidat bek. Dus laga nos gewoon mantené kalmo, komportá nos, vooral den tráfiko, shonnan. No tin pakiko den un pais chikitu tantu aksidente di tráfiko asina i lamentabel kaminda hende ta pèrdè nan bida òf yo ta sa keda mankaron keseinan no tin mester. Ta un pais chikitu e kayanan ya kaba ta laga hopi di deseá. Danki Dios nos tin un gobierno nobo ku ta bai sinta i ami no tin duda ku señor Cooper lo sòru di hasi e bon trabou pa ku e kayanan di Kòrsou pasobra ya kaba el a demostrá ku e por tambe no laga nos ta sinsero. Ke mendishonnan mañan Kòrsou ta habri di nobo pa komprendé farándula tambe ta bai haña bida bèk shownan mantené kalmo kòrda mantené distansia komportá bo pasobra Nos tur tin ku biba, hala rosea, nos tur tin ku gosa di e mes un mundu, e mes un pais ku yama Kòrsou. E no ta di mi, no ta di bo, ta di nos tur. Ke mende no hasi manera ta bo so tin ku biba, kòrda riba esnan ku ta banda di bo i esnan ku ta biba huntu ku bo. E e, danki, danki pa ta subi. Laga nos kuminsá like i share. Semper ta keda pidi bo na promé lugá. Like i share e programa. Ya asina mas tantu hende por wak. Awe mi tin, taran, un parlamentario no nobo. Anto, e no ke pa bo yam'é hóben, pasobra e di e tin 32 aña. Pero ta hóben e ta yu, 32 aña tin, ta hóben. Ta ora bo tin 35 plus bo a bira hóben adulto. En ieder geval, awe mi tin Gwendel Mercelina hunto ku nos i nos ta bai papia ku Gwendel un ratu di su trayektoria, ken ta Gwendel ku eseinan i kon e mes eigenlijk ta mira henter e situashonnan ku ta aktualmente, pasobra ayera tambe mi a skucha Gwendel shownan, ayera el a papia na Radio Hoyer un ratu hunto serka Ingeborg Ingeborg Keller den e programa di kultura ei e e shownan bosan Tabata bale la pena si boso lo a skuch'é. Dus awe mi ta bai un tiki tambe den e parti ei kaminda ku el a para ketu na e parti di di nos, nos, nos mes, nos identidat. Pasobra hopi kos ta pasa i nos ta kulpa otro hende pero nos tin ku kuminsá wak nos mes tambe un tiki manera mi a bisa ayera tambe den programa di análisis. Pero laga mi no papia hopi pasobra mi ta keda papia papia papia, laga mi yama nos invitado bon bini i lag'é bini ariba. Wendel, un bon tardi aya na Kòrsou. Danki Netty, danki un felis tardi tambe na tur hende ku ta riba e plataforma di entrevista ku i ta un plaser pa mi ta huntu ku bo den bo programa di bo lider, huntu ku bo lider anto ya mi ta spera ku nos ta bai tin un rato ameno pero tambe fortifikante pa nos por Bo sa dialogá, interkambiá, hasi un preguntanan manera semper kèrpi pa pa tene mi bei. Anto sigur den un momento ku bo ta, bo sa, den un den un fase diferente di bo bida, nan e bisa asina. Korekto. Gwendel, laga nos kuminsá na ken ta Gwendel Marcelina. Hopi hende konosé bo, hopi hende ta skucha bo papia, hopi hende ta mira bo, pero ken ta Gwendel? Con Gwendel, hopi bia ora nan hasi mi pregunta, mi ta bisa nan gewoon Google mi ya ta mas fácil. Mi no gusta mi no mi no gusta hopi bia ke bai splika splika, pero Gwendel ta un guy ku ta ku tin 32 aña di edat. Mi ta yu di un di un zuster ku un meneer ku ta traha na kadaster. Mi tin un ruman muhé so te ainda, pasobra mi tata no a bisa mi ku nos tin mas ruman. Mi mi mama no a bisa mi ku tin mas yu, ke men pasobra bo mesa nos ta di un kultura dushi kayente, anto si mi ta mi ta un kabayero ku semper di mi bida tur lokual ku mi a hasi mi a duna mas di mi mes pa logra, anto den e den esei mi a diskubrí semper tambe ku mi tin un propósito di sirbi, anto esei mi a duna e forma di mas di mas bunita ku mi ta kere ku ta den e bienestar komun di ta den politika. Mi tabata den masha hopi organisashonnan mes, mi a studia lei promé na Universidat di Antias, despues mi a bai hasi International Marketing and Management, anto mi a terminá mi estudio na Webster University Leiden ku Media and Communications, ke men esei mi a hasi. Mi a partisipá i ta parti di diferente organisashonnan, pero esnan ku tur hende semper ta kòrda, por ehèmpel, ta Parlamento Hubenil, pasobra mi ta mi a gana elekshon, anto despues bira presidente di Parlamento Hubenil, segun e presidente di mas largu ku te ainda tin den historia, pero bo sa ku ku a yuda tambe pa mi por realisá di bèrdat Esei ta ègt mi propósito. Otro hendenan konosé mi den den e ramo di deporte, atletik, tènis, pero tambe mas ora ku bo ta haña mi den e ramo kre di kreyente, dus religioso. Mi a bini di un famia bastante romano katóliko kristian, nos ta bisa. Anto mi a sirbi misa shete aña largu, mi tabata lektor. Y y asina ei, des no ta tin un organisacion local y internacional. Na aña 2010 mi a lanta un fundacion riba liderazgo, Nation Building cu Youth Leadership, liderazgo pa hubentud, cu ta We Lead, cu ta un organisacion cu tin un plataforma internacional cu nos a crea diferente proyectonan cu awor aki ami ta den e fase di transicion pa mi por busca un otro hende pa por take take over pasobra mi mi ke mi ke sigur pa pa e e proseso ku mi hasi i sirbi komo hende ta mas mas clear ku ta posibel. Mesun kos ku mi a pone mi kompania riba dormant, asini. Bo sa? E e esei nan mi ta purba hasi. Abo si ta hasi bo kosnan adelantá pa asina bo no mester haña bo den ningun disputa. Mi ta gusta bo. Si. Neti, bo ta hasi bo máximo, bo sa, bo ta hasi bo máximo pa kon pasobra wak komo parlamentario bo por, pero ami ta kere si den e proseso ku bo no hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Anto e bo ta purba di di kane semper riba e kaminda korekto. Ami ta un hende ku semper a bisa, I walk my talk. Mi ta hasi lo máximo ku ta posibel pa tur lokual ku mi ku mi prediká mi hasi. Korekto. Ami ta haña esei ta un bon filosofia di bida pasobra asina tambe no bo no ta desapuntá ni bo mes te pa bo desapuntá esnan ku ta hasi nan pone nan konfiansa den bo mes komo persona. Ayera nos tabata den análisis anto Menke Royer a hasi un hilarische opmerking den sentido ku el a bisa Wendel ta Ta, kon yama e kos di... Un baiskel desgará. No, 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 no esei. Pasobra bo ta coach, uh, coach uh, um, papia ku hende ke sei nan di ken. Anto nos a bisa kon plaga, Wendel tin su mes um, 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 instituto, Kompania. mes kompania. Anto bo por konta nos un bit dje sei pasobra men kita tin kon manera ta ken bo ta coach. Bon, bo sa, um, mi a lanta na aña promé, ora mi a kaba di studia, mi a bai traha na uh, kompania ku yama Digicel, meneer tur hende sa. Anto na aña 2018 mi a drenta den politika, anto ora ku mi a drenta den politika, mi a haña mi enkontrá ku un situashon ku pre-COVID, na e bisa asina, pre-COVID, ma e tèst di mas grandi di kiko ta nifiká ora un hende wòrdu opstaande voet por nada kitá for di trabou. Anto yeah. semper bai e proceso ei, pasobra mi tabata digital media consultant, encargá ku Trend Media, ku ta e digital media house di Digicel pa Aruba, Boneiru, Kòrsou. Anto um, polítika a siña mi einanan tambe e proceso i ta p'esei ami semper a purba di separá mi asuntunan personal for di mi asuntunan polítiko. Pasobra mi no ke meskla nan, bo tin ku karga e responsabilidat komo komo hende Um, pasobra ora ku ama drenta politika, no ta politika buska Digicel pa ami. Pero si, despues ku e proseso a pasa, bo a haña diferente ofertanan, ku kualke yeah. hende, mi, mi tata mester bisa mi, mi mester ta kens. Ke men kuma bo mester ta kens, ku bo ta hinka bo, bo ta haña diferente oferta, anto bo ta ninga nan, pero ami ta mira ku mi no ke tin danki di yama niun hende pa, pa, pa e prosesonan. ku nos a yega. Anto bo sa nèt e wòki mi ta kòrda, mi ta konta e kòki, anto mi ta kòrda dia mas i aña aña pasá ku mi a konosé bo, anto ku bo primu, ta e mes historia ku mi ta konta. Pasobra ta kòrda e ta fresh ainda e proses tur kos tabata asina. Anto si despues ku mi a gana e kaso den korte, mi a focus riba mi kompania. Anto esei ta Genius. Anto Genius ta un kompania ku ta un creative consultancy. Te men nos mi tabata atendé ku diferente kosnan kreativo, klientenan kreativo, hasi nan business plan, media plan, etcetera. Pero tambe mi tabata duna business coaching òf tambe mi tabata krea, laga nos bisa manera bisa pasobra boso a menshoná nòmber di Samira Rafaela, Mi tabata ta su konsehero di Dutch Caribbean, ke men tur kos ku tin di aber ku diaspora di Dutch Caribbean, esei tabata ta e lokual ku tabata den mi enkargo. Mesun kos tambe, resolushonnan, pasobra resolushon ta mesun kos ku un moshon, resolushon, investigashonnan ku tin di aber riba tur lokual ku nos komo diaspora di Karibense Hulandes ta enkargá kuné i te ainda esei ta pasando, pero wardando na momento ku mi bini den reses aki Hulanda, nos ta ban kaba di terminá esei, anto prepará pa un, mi ta spera ku nos por tin un otro hende ku ta bai sigui enkargá riba e parti ei sigur pa e parlamentario europeo aki ku ta e promé afro-karibense ku a drenta den Parlamento Europeo. Dus si, e ta un di e klientenan ku mi ta tin, mi tin klientenan manera hopi hende sa for di des talentonan manera Eileen de Pool, Kanisha Sluis, ta hendenan ku ami hasi nan management career pa nan huntu ku nan den sierto kos ke men m'a duna diferente coaching nan duna na skolnan riba e kuadro di materianan pa ku algemene ontwikkeling, laga nos bisa asina, m'a duna tambe global communications komo lecturer na una na UOC e tempu ei. Dus ya, bo a hasi hopi kos. Sí, mi ta haña ta hopi importante, pasobra tin bia hende ta mira hende, no? Bijvoorbeeld nan ta mira Gwendel, anto nan ta bisa ta un hoben, e tin hopi pashon, e ta bin dilanti, e ta fuerte, pero ta ken e ta kere ke ta? Anto hendenan no sa ken ta Gwendel. Dus ta p'esei e tipo di programa aki di parti bo lider pa hendenan sa ku no ta ken ku ta, ku ta lidernan ku tin den komunidat i ku awor aki kada ken ta haña sea nan stapnan pa nan por dal i tuma nan paso nan posishon den komunidat òf nan tin kaba un trayektoria ta kanando den komunidat pero ku hende eigenlijk no tabata sa. Dus ami ta haña ta hopi importante i hopi bon pa skucha eigenlijk tur e prosesonan aki pasobra un menki mes a menshoná ayera ken ta sa ku bo ta hasi e kosnan aki. Masa e kos ta ku paso ora bo man nan ta bisa no ta tur lokual ku bo man drechi hasi bo man robes mester sa. Anto esei ta e tipo di hende ku ami a lanta den kas asini. Dus mi bo ta hasi un kos no pa bo haña aplouso. Bo ta hasi un kos pasobra bo sa ken bo ta. Kimen e hende ku sa ken mi ta sa ku por ehèmpel semper di nan mi bida polítika ta mi propósito e no ta mi karera. Pasobra mi por sigui kualke otro kos sin tin problema ke esei i alabes bo ta pone tur kos op het spel pa bo por logra di ta un mihó hende, pero tambe krea mas oportunidat pa e hendenan por por bo sa por biba riba un pais mas dushi, ku nos por ta huntu mas mas pero atrobe e por zona masha klishé, anto pero ami si ta kere ku bondat ta eksistí mas tantu ku tin kosnan ménos bon. Ke men semper tin mas tantu hende ku ta hasi bon ku tin hende ku ta hasi ménos. Pero kiko ta e kos? Ora bo ta hasi kos ménos bon, bo ta haña mas atenshon. Esei ta hala atenshon, esei ta krea e sensashon ku ah, e koi ta konta. Pero no, tin mas tantu hende bon riba e mundu aki ku tin hende ménos bon. Ta 7.5 biyon hende ta biba. Tur ta lorosea. Ke men bo tin un Bo tin ku realisá ku bo tin ku keda konta bo bendishonnan, anto bo no por komplasé tur hende i no ta tur hende por sigui bo, pero kada un kos lo bin ku su tempu, si e ta pa bo i na momento ku e ta pa bo, ta gewoon gradesido i hasi bo bèst. Ya. Gwendel, ke medi bo ta bai bini Hulanda proksimadamente den e temporada di zomer, manera nos ta bisa aki na Hulanda? A lo ta great, no? Ku nos hasi un Un meetup atrobe, kisas ku Samira derbij. Sa nos ku nos manera aña pasá. Primo tambe laga sa ka ora ke tei, dus nos tur huntu, Javier Kratz na aki, bon sa. Nos ta, nos ta hasié. Algu mas leuk. Mas ki, mas por isa nos por hasi un meet and greet ku parlamentario, um, Wendel Marcelina, un kos masha groot mes, no? Laga hobennan pasobra Wendel, awor ku bo ta menshoná ku bo ta coaching, tin bastante studiante yu di Kòrsou ku ta interesá. den e parti di polítika. Bo ta kòrda un par di seshon di aña pasá, kisas nos por hasi algu asina. Kon bo ta mira esei? Atrobe, esei souiso ta sirbidó nos ta i e punto ta nos tin ku krea oportunidat pa mas hende tambe mira, pasobra Gwendel lo no ta riba e stul aki pa semper. Dus Gwendel tin ku sòru tambe pa traha riba e kos ku sigur nos hendenan, anto bo ta mira den kaso di minoria, hende di koló, hende muhénan, mi no, kòrda mi ta kue un ehèmpel aki, no no tum'el, no bisa sapatu mesora, mi no mata e mensahero, skucha e mensahe. Hopi bia ora, manera ayera sigur den e programa análisis tambe m'a skibié, Mi a papia di pretu ta bringa pretu. Ta bèrdat. Bo sa dikon? Pasobra na momentu ku e ta den minoria, anto nan haña un pida dje bolo, nan ta kere e bolo ta di nan so. Dus nan no, nan no sa ku nos tin ku kompartí ku otro. Nos ta bira egoista. I ki esei a pasa ku den nos kultura, den nos, den nos, den nos, den nos hendenan akinan a bira ku na momentu ku un hende di nos a haña un posishon, a bira algu, e no a kòrda riba e durabilidat pa otro tambe. E no a kompartí e bolo. El a tene bolo p'e so. Anto despues ku na momentu ku un otro bin ku e bolo, ta bringamentu tin, ta zundramentu tin, ta rabia tin. Anto sin kòrda ku e mundu aki ta ei pa nos tur. Dus ami ta keda kere den esei ke men souiso ku si tin algu asina ku nos por krea e e plataforma pa nos por duna, kompartí, ami gusta pasobra esei ta yuda tene mi skèrpi, nos mester por hasi pa mas hóben tambe haña e interes pa duna bèk na nos pais, pa krea oportunidatnan pa otro. Anto e no nesesariamente mester ta físikamente bo ta regresá na Kòrsou, pero ku bo konosementu bo tin ku krea e brùg paso e no si bo por ku Kòrsou bo por ku rònt mundu. Ke men no ta no ta algu ku ta asina ku nos tin ku mira ku ta Gwendel lo t'ei pa semper. Pasobra ami sigur ta un hende ku tambe ta bisa bo, mi ta mira mi mes den politica no pa semper. M'a duna mi mes fe na aña 2016 ora m'a drenta 21 aña pasobra mi di bo ta traha riba un generashon. Awor ki ta un 18 aña mas falta. Den e fase ei kon bo ta sigui develop pa krea mas oportunidat pasobra e hoben ku tin kuater aña awe, e mucha ku tin kuater aña awe, pa ora e tin ocho aña mi ke mira su kresementu, ku su nivel di bida a subi, ku e tin un un abilidat muchu mas amplio ku ami. Anto pa ora ku ami sali for di politika, e hende aki mester ta limitless, pasobra e mester por ta parti di un Kòrsou ku a dun'é oportunidat pa ta asina pashoná komo un siudadano di mundu globalisá ku ta unbeatable, pasobra nos tin esei den nos. Bo ta mir'é den e talentonan deportivo, bo ta mir'é den e talentonan di, di, laga nos bisa mi kue un meneer Bob Pinedo, pero mi, mi kue un, un, un meneer um, Remberto Martes, ta hendenan ku um, hopi hende no sa, pero ta talentonan úniko di nos. Um, awe mi a komprendé tambe ku tin dos dal ku ta traha na IMF, ku ta yu di Kòrsou. Dus, ora bo tende e kosnan aki no, E pais di 160 mil hende, un tiki mas, 154 mil hende, un tiki menos, 154 mil hende, pero ku su Pero ya, bo pone tur e ilegalnan erbij, e ta bira si, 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 ta bira un kos. No, ta berdad, toch? Sí, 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 kuantu, kuantu hende tin riba dje, pero ciudadano nos ta 154 mil. Anto, anto bo tin e diaspora, si nos kue, bo tin sigur un 250 mil hende. Anto e kos ei nos tin ku kuminsá fortifiká pasobra semper nan a bisa ku nos tin kultura di miedu, nos tin kultura di kangreu, ku nos ta tene otro manda abou. Anto ami no ke mira pa e hóben di kuater aña ei, pa ora e tin bintiun aña, e tin e mesun mentalidat ei ainda. E mester sa ku e historia ku a forma nos ei tin ku duna nos e trampolin pa nos ta muchu mas eksitoso. Muchu mas mihó i i sin mester tin miedu di di por di por konfia otro, di por ta honesto ku otro, anto ketu bai stima otro. Pasobra tin hende ta pensa ku na momento ku nos ta honesto ku otro ta rabia bo tin riba dje. Ta ke bon kere. Ja. Dus Ora ku mi skucha bo papia asina aki, mi, mi tin dos pregunta, mi ta kuminsá ku e promé. Sí. Ora ei, um, kiko ta pasa òf kiko lo tin ku hasi pa por yega na e punto ku e hóben di kuater aña ku bo ta papia di dje ei ora aki diesocho aña ku abo ta bisa ku ta kla, e e ora e tin bintidos aña ku e tin e kapasidat i e konosementu pa e por komprondé i bisa mi tambe ta skohe manera Gwendel i ban sirbi i traha pa pais. Kiko tin ku hasi Gwendel? Mindset. E promé kos ku nos mester hasi, nos tin ku fortifiká, pasobra formashon no ta sinta solamente na skol, pero ta sinta na kas tambe. Anto na un na momento ku nos hasi sierto eskohonan den nos bida, nos tin ku sa ku tin sakrifisionan ta bin kuné. Dus mesun kos, nos ta skohe pa nos ta outónomo den Reino awe, nos mester por sa ku siendo outónomo den Reino nos tin ku karga i limpia nos mes Mi tin gana di bisa un palabra, no ta sona bon, pero e ta S-H-I-T. Nos mes tin ku limpia nos, nos mes e Laga nos bisa, laga nos bisa nos kas. Nos tin ku limpia nos mes kas. Sí, bo, si bo ke ta bas den bo mes kas, sí, sí, bo kas mester ta na òrdu. Bo mester por sòru di kuida otro. Bo mester sòru di protehá bo mes. Bo mester sòru di tin bo finansas na òrdu. Dus, mi mester por duna e ehèmpel di ta mihó. Ke men, ora mi ta papia djesaki, mi ke kuminsá mira muchanan ku ta financial literate. ku ta komprendé kon pa nan por traha nan propio presupuesto na kas. Ke men nan por yuda nan mayornan ku kisas no haña esei na skol di sa esei. Mi ke mira muchanan ku ta komprendé i sa presis kiko Kòrsou ta nifiká, ken Kòrsou ta, kiko Kòrsou ta hasi pa nos, dikon nos ta un isla ku ku un historia asina riku pero ku bo tin 144 diferente nashonalidat ta bin biba na dje anto prosperá. Anto, sin ku nos mes no ta mira e potenshalnan tur ora, pero pa ora ku e hóben aki krese i bai studia afó, e tin ku regresá bèk pa duna e desaroyo di su pais sigui kana. I no keda será un kaminda pasobra e ta sintié konfortabel, pero e ta skohe pa e amor patrio, ke men pa duna i krese, pasobra na momento ku bo pais su nivel di bida krese, bo nivel di bida tambe ta krese. Korekto, korekto. Anto esei ta algu ku lastimamente ami no sa kiko a robes, pero nos a keda drag on, drag on, pero sin por prosesá e kos den un manera Miedu, miedu. bon pa e pais por progresá. Pero di bami tambe e ora ei, Gwendel, si mi skucha bo, na Partido Nashonal. So abo ta hoben, bo ta papiando hopi di hoben, i tur hende sa aktualmente tur e disputanan, tur e novela òf e seri, e Netflix, e koko ku ke yam'é, di señor Chong. Laga nos yama e bestia na su nòmber. No ku ta e ta bestia, pero e kos. Pa mi no, pa mi, pa mi aklará e kos. Bo ta haña bo ku un, nan ta bisa vieja guardia, abo ta hóben ku pensamentu pa ban krea lidernan hóben nobo. Kon bo ta profilá bo mes asina den e partido? Kon e sintimentu ta? Kon bo ta hasi di pone bo puntonan dilanti meimei di tur e hendenan di 100.000 aña, dinosaurosnan? Bo sa, hopi bia tin palabranan ku por hurt hende. Anto entre nan, bo sa, mi ami no ta e tipo ku ta ku lo label niun hende di vieja, nueva guardia, dinosauro, wimpiri òf muskita. Mi mi lo no hasi esei, pasobra e no ta yuda e kousa pa mira e pais su avanse. Pero un kos si, mi ta un hende masha realístiko riba e posishon ku nos ta. Nacional ta e partido emancipador di e pueblo aki, cu a sòru pa hende muhe por tin derecho di voto, pa e hende di color por bay studia afo, pa nos tin sufragio universal, ke men cu tur hende tin derecho di voto, sin distingui cu cua scol e ta caba, etcetera. Nacional a crea cu nos tin clase media den e comunidad aki, y Nacional basicamente ta e partido cu a yena e aparato publico. Dus ami ta bis'é manera e ta. Ora bo tin esei, pasobra el a duna tur hende e oportunidatnan ei, e pueblo a pèrdè, pasobra ta asina e realidat ta. Na momentu e ta un polítika ta un ondankbaar werk. Ke men no verwagt, bo no por verwagt nada. Bo tin ku hasié pasobra bo ta di bèrdat e kòke ta pashoná bo. Si bo ta hasi un kos ku ekspektativa, bo ta bai wòrdu desapuntá. Bo tin ku hasié pasobra bo tin speransa, pasobra bo ta keda kere den lo mihó, anto asta si ku bo no t'ei, kos lo bai bon, pasobra abo no ta e kos di mas importante ku e kousa, ku e pais. Anto, Nashonal, nashonal ta un ta nifiká di nos tur, pa nos tur. Nashonal, ke men nashon. Dus imposibel ku mi por distinguí ki ken si, ken no, ken kiko. Esei ta e forsa di nashonal. Ku bo ta haña bo ku vieja nueva, ke bene, futurístiko, nos por yama nan tur ko. E koi ta e forsa di nashonal. M'a hasi un investigashon no, promé ku m'a drenta e partido. Nèt bo sa, bo mi a hasi un enkuesta. Hendenan a batí mi di tur manera riba mi eskoho di kon a bai nashonal. Pasó ta ki mi chibu den e tur manera m'a haña di tende. Ta tin asta un programa tempu mi ta na Hulanda ku bosnan ke hóbennan. Awe Kion ku Shudi ta bisa, hòmber e gai ta tin rason. Pasobra Cuanto partido nobo no a bini den e contienda cu a bini aki? Pero awe bo ta mira cu Gwendel a logra tog. Anto ta pasobra bo tin cu compronde kico e pais aki ta pasando aden y kico e pais aki ta. Ke men hasta locual cu ta pasando cu Nacional awor aki ta un refleho dje pais aki. Den casi tur cas tin e problemanan. Ku bo ta ñambo ku un hende ku ta pensa ku paso e tin diesinku florin, anto el a gasta sinku florin, anto un hende ku tin sinku florin a gasta tres florin, un ta sinku florin ta konta, paso bo no ta mira e bo no ta mira e verdeling. Bo ta pensa ku ta paso ta diesinku florin e ta mas. No. Den e bida aki nos huntu tin ku kohe e forsa di kiko ta hende. Kon nos tin ku ban balorá e hende? Tur hende ke, tur hende ke un kos, tur hende ta buska algu, pero bo tin ku realisá ku ta e úniko kos ku un hende por haña ta e oergevoelens, e satisfakshon di realisá ku e tin bida ku salú, ku e por kome tur dia, ku e tin un dak riba su kabes, anto tur sobrá ta bin di mes. Dus mientras tanto, anto ami ta haña un kos sumamente importante, ounke tin hende lo bisa ku no, pero esei Partido Nashonal tambe tin, dor ku e ta un partido kristian demokrata, fe. Fe. Ora bo tin fe no, e ta move montaña. I si di bèrdat e pueblo aki ta manera ta bisa un pueblo ku kasi pa 80% ta un pueblo kristian, un pueblo ku E pueblo aki no por perde fe. Anto Nacional ta un partido cu ta, laga nos bisa, catalisador riba e coy. E no, na momento cu el a bay na cero, e no a give up. El a hiba un lucha cu vieja, nueva, tur, pasobra si no mi tin idea awe. El a pone un lucha. Sí, nan manda busca bo, sí. No, mi ta busca bo, sí, sí. Nan ta uno di hopi ku a buska, pasobra esei ta e e politika. Nan ta scout, nan ta mira kiko kual kua hende na tinu lo laga un hoben ku kuater shen piku voto pafó. Ya, ya, ya. Bo tin ku pero e hoben mester por realisá kua ta e vehíkulo ku di bèrdat e pueblo ki mester di dje pa hib'é na un desaroyo di e amor patrio ku nos ta papia, di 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 sinti e orguyoso di ta yu di Kòrsou, di ku Pero kada ora bia ku e mi kanta. Pero ora e hóben bini, e hóben ta bini komo hóben di mes, no? Bo ta bini ku manera bo ta papiando awor aki ku hopi pashon, bo ta bini ku hopi energia, bo ta bini ku inovashon, bo ta bini ku kosnan nobo. Kon e ta fit den e E, laga mi bisa e oude systeem. Kon, Mi ta kon mi ta bo ta bai hasi? bisa bo un kos. Tur esnan ku ta oud tabata ta niu un tin. Anto hopi bia nan a lubida ku nan tabata niu. Pasobra la politica se aprende haciendo. Dus Korekto. bo tin ku laga e nobonan tambe dal nan kabes tin ora. Pasobra ta asina nan ta siña. Pero bo mester, e komo nobo, bo mester skucha I tambe den e komunidat ku nos ta aki, anto den tur kos, mi a sintié tambe den trabou den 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 sektor privá komo empresario, mi a sintié. Dikon? Pasobra ta nobo semper lo bo wòrdu balotá. Anto nan lo no kere òf mira pasobra bo hendenan tin gezag di bo. Pero un kos bo mester semper kòrda, bo no a bini riba mundu pa komplasé niun hende. Paso si no, Papa Dios lo a traha bo ku tur hende huntu den un barika. Ta masha hopi hende hiba e lucha komo zaadcel, anto aba gana. Bo a komprendé? Pa abo a pega den e eisèl. Ke men ya kaba bo ta un ganadó fe ora bo nase. Awor, niun hende no por pone bo sinti bo ménos ku no ta bo mes. Dus e kos ta ora bo sinti ku bo no ta wèlkòm, bo ta kana ku bo stul semper. No warda pa nan pone stul pa abo sinta. Bin ku bo banki. Wow, wow, wow. Wow, bo a bisa un kos hopi profundo awor aki. Pasobra tabata tin un opmerking di um, si bo so dos, bo no, e otro no tei, dus mi ta para ketu na abo, pasobra mi no por papia di otro hende ku no ta presente. Pero si bo no ta gusta, e porta ei. Pero bo ta E papiando dolor ora di un banki, bo ta papiando ora di bo tin bo banki. Sigur no. Ok. Sigur. Anto esei bo ta kana kuné semper den bida, figurativamente òf literalmente. E echo ta ku mi nunka lo husga un hende ku ta den doló. I asta ora e tin doló, si ami ta yama mi mes kristian, mi por ta un kristian sin Kristu. Mi n ta ken pa husga niun hende, anto bo ta laga kada ken den nan balor. Paso tin hende ku no sa mihó. Tin hende ku ta dor di nan dolor nan ta papia. Anto laga nan emoshonnan ba, paso no ta tur hende por ta mesun honesto, mesun eerlijk ku abo. Bo tin ku purba di ta ku e manera ku abo ta, keda bo mes mas serka di ta bo mes. Paso e proseso ku hendenan a kana den nan bida ta hopi dolor a hiba nan. Awor ami ta skohe pa no ta un víktima. Paso por ehèmpel, pasobra mi mi tin mi tin mitar bista, pasobra ke wowo links mi ta mira, òf paso mi tin vitiligo, mi por a skohe masha dia di ta víktima riba hopi kos. Pero mi no ta asina ei. Mi ta skohe pa semper buska e mihó banda, anto purba di saka lo mihó den bida. Ku mi ku mi ta un hende ku tin emoshon i ta yora, ku tin doló tambe, sí. Ku mi a yega eksperenshá hendenan ku a yega di pone hinka kuchú den mi lomba, sí. Ku Mi sa ku tin hopi mas tin ku bin, sí. Mi sa ku mi ta mira den e proseso sigur awor komo polítiko kuantu hende nobo ta bin djis pa buska kos, pero no pa duna, no pa kontribuí, pero ta pa krea un otro senario pa laga bo kai. Kimen tra trampa i set up nan pa bo, sí. Pero si bo tin fe, e mesun fe ku a hiba bo aki lo hiba bo tur kaminda i lo proteha bo. Dus esei ta yabi. Dus Hopi hende iglesia The Secret poko a komprondé. Bo tin rason. Bo a menshoná hopi kos i mi para ketu na nan. E palabra mihó ku mi por skohe ta ku bo ta bai pa integridat. Integridat ta pone ku tin biaha bo tin ku tuma sierto desishonnan òf posishonnan ku no ta dushi tin bia pa e otro banda di mesa. I bo a kaba di make mei, pasobra laga nos ta sinsero, bo a skibi algun kos riba Facebook ku a pone ku tòg e señor Chong a sintié un tiki di hurt. Kon bo ta bai deal ku esaki den futuro? Ami ta kere mi ta bezig ta deal kuné tur dia. Anto un kos ku ami ta haña importante ta hende mester respetá e trabou duru di tur hende. I mi no ta saka afó ku e presidente di e partido ta un hende ku a move shel i montaña pa logra ku e partido si lo a bin bèk. Pero no ta esun. Ta un ekipo kompleto di hende i e a forma parti di e vehíkulo i òf a usa e vehíkulo tambe pa e por yega awe kaminda ku e ta den bida. Pasobra no ta awe e ta kaminda ku e ta aki. E tambe a kuminsá e karera na aña 2000 òf 1999 den e mesun vehíkulo ku ami ta awe. El a bai, pero el a sigui haña oportunidatnan di por sigui ehersé apesar di su pasado hopi kos pa e pais aki. Anto esei di bèrdat ami ta e tipo di hende ku ta keda konta bendishonnan, paso ami awe no por hasi ku otro loke mi no ke pa otro hasi ku mi, paso mi dia tambe por yega. Ya, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Mi dia tambe por yega. Mayan e pueblo aki bo bati mi bon temblou! Òf manera manera sierto miedo di komunikashonnan a bisa ku mi ta un mucha malagradesí paso mi no ta gradesido. Kaminda ku wak e framing ku nos ta hasi komo hende, komo yunan di nos mes, pa motibu ku doló di otro, paso nan no a haña kiko, etcetera, etcetera, pa bo stroba un otro di logra, nunka lo no logra, paso Mala fe no por gana buena fe. E realidat esei. Esei ta bèrdat, un kantika di Chun, no? Chun Stret Constant. Sí. Gwendel, di mi kucha bo awor aki, mi mira e komentarionan tambe. Nos ta haña un djaluna den un di parti bo lider nos ta haña manera un forsa. Pero tin kosnan, retonan mas grandi mes pa e pais. Bo ta parlamentario desde djesun di mei, no? Bo ta parlamentario den parlamento. Kon esei a bai te ku awor aki? Laga mi kuminsá ku esei. Mi ta kere ba duna un bon notshèl kaba ku bo sa ku e no ta tan fásil. Pero ami ta un hende ku Mi ta purba di semper kana lo mas transparente ku ta posibel i purba komuniká. Kere mi, pa mi parti lo mas komuniká tur siman mes kontra tur hende kon tur kos ta kanando, pero tambe mas siña den e proseso ku Wendel bo tin ku bai wak bo seguridat un tiki mas. Mas eksperenshá den sigur dor di e preshon ku media a pone riba e ròlnan aki, mas haña atakenan ku a sosodé wikènt ku a pasa ei. Anto ku ta pone mi pensa tur dia di nobo, Gwendel, bo di bèrdat bo esaki ta bo propósito? Mi ruman a spanta asina tantu ku mi ruman a bula bin binti kuater ora. Sí, mi, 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 señora mi me nèt a bisa trabou un ratu, di, charger di iPhone tin mi no tin. No, mi no tin, no. Un saludo pa señora Mimi, no? Señora Mimi, na manda saludo pa bo, sí. Mi te invité, mi te di en aki, mi te invité, mi te invité. Sí, no, mi, bon, anto, el a bin puntra mi ku mi tin charge. Bo sa, nos ta, nos tur ta den kamer nan huntu aki banda, desde la, así te, Anto, um, pero sí, manera mi tabata splika, e ta e seguridat ku mi mester a realisá, e, e, Gwendolyn, bo tin ku kuida paso abo ta wak di un forma bunita, pero tin hende ta wak ku otro wowo. Tin hende ta wak bo ku e wowo di, por ta e no ta dushi pa hende bisa, di envidia, di yaluzí. Anto bo mester tene na kuenta ku esei tambe. Anto no solamente esei, apesar di tur esei, bo a subi riba e esenario pa bo wòrdu batí. Bo komprendé? Bo, laten we elkaar geen mietjes noemen. Den Ja. kas di prostituta no tin señorita. Esei ta un bèrdat, pero bo no, bo no ta e, e motivashon pa subi riba e esenario no ta pa bo wòrdu batí, pero pa bo eigenlijk sirbi. Pero bo a eksperensiá tambe akusashon falsu, Wendel. Sí. Kosnan kruel. Den e Sí. promé siman ya kaba ku bo tabata ta komo un parlamentario. Kiko esei hasi ku bo? E tin ku hasi bo mas fuerte i i alabes tambe skohe tur dia di nobo pa bo por konfia. Konfia apesar ku nan, pasobra Mother Teresa tin un prayer, anto e ta bisa bo asta ora nan hasié ku bo, hasi, ke men, asta ora ku nan gaña riba bo, konfia tòg. Pasobra esei lo mustra diferensha. Pasobra esei, wak, atrobe, ken a bisa bo ku Gwendel ta aki un ora? Gwendel por hasi e entrevista aki, anto esaki ta e ultimo ratu, ke a su ultimo entrevista. Pero Dios ora bo la- hasi un kos, einan. Dios no, pero mi sa ke bo ke men, sí. No, pero bo mester realístiko riba e koi. Sí, mi sa Bo ke bo ke mester men. por skohe di tur manera pa bo, pa bo konsenshi semper ta trankil. Ku mi por Korekto. subi na kas ku mi konsenshi riba mi kabes anto bisa, Gwendel, you did the best you can for the country. Anto esei mi ta Yes. hasiendo tur dia di nobo hasta ora hende pensa ku bo ta pushing it too far. Ja. Pero bo tin ku ta honest, eerlijk, anto si hasta si bo mester faya, rekonosé esei. Mi ta spera ku e komunidat ta mira pasobra al fin i al kabo ta e komunidat tin e yabi di skohe e politikonan ku e ke mira, e vehíkulo ku e ke konfia. Ke men si aki kuater aña nan bisa, ai no, ami no ta gusta e gai, e gai tin ku bai anto sigui su biba su bida. Ta p'esei mi ta bisa polítika ta mi propósito i no mi karera. Paso na momento ku mi a skohe, por ehèmpel, di no akseptá di bai traha na Europees Parlement, pero di keda hiba un lucha aki na Kòrsou, pasobra mi no por bai yuda otro mientrastantu mi no a yuda di mi. Anto esei ta e forsa ku ta duna bo pa bo por sigui kana, pasobra bo no tin miedu di piki shushi, bo no tin miedu di traha den McDonald's. Anto esei ta e forsa ku semper bai lo bo por keda kana riba e kaminda rekto, pasobra esei ta doktor tambe. Ta p'esei e por tabata un emansipadó pa pais, pasobra el atrobe el a skohe Kòrsou riba tur kos. Hasta kisas su mes. Anto esei bo tin ku purba mira ku tur lokual ku nos hasi den nos trabou pa e simannan, lunanan i añanan ku ta bini ku e pueblo ta mir'é reflehá den dje. Anto ku nan sa ku ora VVU a pasa, ora ku mañan ku Dios ke nos atendé den Komishon Sentral Overheidsgelieerde Entiteiten, na momento ku bo atendé Covid su medidanan ku hende por mira i sinti, ey, e hendenan aki di bèrdat ta kontrolando i formando i i i diseñando e pais ku mi ta deseá di mira. Nan ta skucha i nan ta pone kos pasa, pero poko poko nan ta kana. Ke men, manera awor aki mi ta bezig pa wak kon nos ban pone e situashon di DOW. Kiko nos ta bai hasi? Un komishon sentral òf un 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 reunion públiko? Públiko. Òf Kiko ta bai pasa ku e hóbennan ku tin miedu di nan resultado di EPO? Kon nos ta ban kana? Kiko mi ta skuchando di di dòs? Kiko nan ta bisando mi? Pasobra nan nan a haña ku mi preguntanan por ta tabata muchu kritis riba sierto kos. Pero mesun kos tabatin otro hendenan ku ta bisa bo, nò, bo tin rason, pero no lubida ku tin sierto kosnan aki ta diferente for di e sitututs di Hulanda, no kompará nan esei. Dus, bo tin asina hopi kosnan ku ta ku ta andando i ku ta asina importante, pero e kos mas primordial ku e pais aki mester kuminsá sinti ta trankilidat, stabilidat, anto trabou. Dus ami ta kontentu ku òf bendishoná ku mi ta bai tin e posishon di ta voorzitter pa mi trèk e komishon di ekonomia den Staten. Anto mi tin komo ondervoorzitterschap Hustisia, un kombinashon masha apart, pero tambe mi tin huishoudelijk commissie. Basá riba eseinan mi ta spera di por keda katalisá tambe i midi ku data kon nos ta ban mira kresementu den e pais aki. Kon nos ta ban sòru, alsjeblieft? Wende lo ta rubberstamp, nos a konosé kuater lastu añanan ku pueblo ta bisa ku esnan ku tabata tei ta rubberstamp. Gwendel lo ta un rubberstamp nobo pa Partido Nacional den parlamento òf Gwendel ta keda e Gwendel ku nos ta mirando awor aki? Ke ami ta den parlamento kaba, Gwendel ta Gwendel. Gwendel ta purba di mas tantu di ta keda di mas serka di su mes, pero Gwendel tin un realidat ku Gwendel ta konsiente di dje. Gwendel un haña voorkeurstemmen. Gwendel a haña 392 voto. Gwendel sumamente kontentu ku e vehíkulo di 10,000 i piku voto ku a yud'é yega den parlamento. Pues, riba esei, Gwendel lo hasi su trabou naar eer en geweten, manera el a hasi su huramentashon, Ma ku todo ku Dios Todopoderoso yuda mi, pero zonder lach of ruggespraak. Ku e trabou ta wòrdu hasí kontrolando i kuidando e pòtmòni di e pueblo aki, hasiendo lo mas efektivo ku ta posibel. Sí. Wendel, bo ta bisa mi ku bo no haña voorkeurstem, dus bo no a saka bo mes. Esei na un palabra. Esei e e e e e e oportunidat di e panorama ta duna bo. Sí, bo no a saka. Bo no a saka voorkeurstemmen, bo a haña 392 voto. Esei ta nifiká ku e otro votonan huntu a pone ku awe bo ta den parlamento. Kiko esei? Pasobra mi ke komprondé e kos korektamente. Bo ta hasi bo trabou si na eer en geweten, pero e otro parti di e 10,000 i piko voto ei por hasi implikashon riba bo pa bo por bai nan wei tòg bo ke bisa nos òf bo ta bisa nos nò. Esei si no. E punto ta ku mi tin ku respetá. E palabra rèspèt ta e kos mas importante. Awor respetá ken? Mi tin ku respetá e sistema, e sistema ku nos ta den awor aki. Dus mi tin ku komprondé ku asta si mi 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 doelgroep i kual ku kual ta pueblo di Kòrsou awor aki, bo tin ku mira ku tur hende ku ta siudadano dje pais aki, ku ta kier pa e pais aki, tin ku sintié, pero mi mester por komprondé ku mi tin ku skucha di nan E asta si mi ta mira ku por ta mi bos ta diferente for di lokual ku tin, mi mester por komuniká. Si mi komuniká habrí, si mi ta eerlijk, kere mi ku tur lokual ku tin ku pasa lo pasa di tur manera. Paso ku Gwendel òf sin Gwendel tur kos lo a keda basa. E pueblo, e wak, e sistema ta mustra bo ke ta asina kaba. Ke men e no ta bai ku tin rubber stamp òf no, Pasobra e palabra rubber stamp di bèrdat bo ta mir'é na momento ku un parlament un parlamentario no ta papia, un parlamentario no ta komuniká, un parlamentario no ta habrí, un parlamentario ke men. E e esei ta hasi ku un hende ta pensa, hmm, na momento importante mester a sikiera abri su boka. Ami, esei bo por verwagt di mi. Lo mi Okay. lo mi komuniká. Anto si Lo mi partido, papia. si partido um, hasi um, petishon riba bo pa uh, laga nos ban papia awor aki di kosnan al tanto. Koho, henter un situashon e kos ei mester wòrdu tratá ainda den parlamento, nos no sa kiko e ta konsistí di dje letterlijk, laga nos bisa den konteksto, Nos pero sa nos tin un idea. básicamente sí Nos kiko e tin un na. idea pasobra nos tin un landenpakket ku nos por wak komo referensia, pero kon e leinan mes ta bai ta pa wòrdu implementá, nos no sa. Partido Nacional a a e un dje leinan bijvoorbeeld di finansas ta pone ku ta bini un overzicht, tres hende lo bin sinta, tuma Un tur órgano desishon, ku lo un ujú. ku lo disidí kon tur proyekto i situashonnan lo bai kana riba pais, ke men foral riba shete ministerio. Ok, mi debe pone un ehèmpel, ku un hipotes Sí, ehèmpel. hipotétika, aha. Ok, e Partido Nacional ta bisa nos no ta bai ku e koho, nos nos a les'é pasobra e promé kos tabata ta ora ku boso a bai elekshon nos tin ku hasi un nulmeting pa nos sa kiko e kos ta. Hor Partido Nacional a lesa e koho, Partido Nacional ta bisa no, nos no ta bai ku e koho, pero abo komo parlamentario a lesa e koho bo ta bisa e kos aki tòg nos tin ku bai pasobra nos situashon kiko kiko e no ta bon, si nos hasi asina aki nos por adaptá kiko kiko, pero Partido Nacional ta bisa abo vota no den parlamento. Kiko bo ta bai hasi? E ta un ehèmpel. No, no, sí, mi ta komprendé te hipotesis, nos no ta kana promé ku tempu, pero tin sierto standpuntnan masha kardinal ku Partido Nashonal a tuma kaba. Dus, for di einan, si mi lo no a mira mi mes yamá den dje, pakí mi ta den Partido Nashonal? Pasobra nos a bisa kaba ku nos ta ban pa renegoshá koho. I e espasio ku Reino ta dunando nos awor aki ta duna bo tur e oportunidat Men Raad van State ta saka un advis, ainda formashon, òf ni formashon, pasobra bo ta konsiderá kasi e ronda di informashon ta kanando na Hulanda. Dus bo tin un diversidat di parlamentarionan nobo na Hulanda ku si ta komprondé i mira e importansha. E importansha sigur di tin samenspraak den Reino, pasobra e Eerste Kamer, Paul Rosenmöller, tur ku a bini ta komprondé kon a bini ta mina e derechi i e bos di e paisnan ruman den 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 Reino, bo ta komprondé ku e posishon di Gwendolyn por ta difísil. Ke bai ami sigur un ta bai bisa bo ku koho ta e kos di mas mihó òf koho ke men si mi tin ku Ni si wak bo a asina. kaba di lesele, bo lesele, e situashon ta di spanning, mester tuma un desishon, anto awor abo a les'é komo un parlamentario, bo ta bisa Tòg nos tin ku para ketu na e kos aki. Ni asina bo no ta kambia. Mi ta mir'é difísil. Mi ta, mi ta mir'é difísil. Bo sa dikon? Pasobra, atrobe, nos ta papia aki di lei. Anto lei ta kana un kaminda no masha largu mes. Tin hende ta kere ku ta masha lihé lei ta yega na vigor. Tin kosnan ku a pasa asina, bèrdat. Pero asta e famoso lei ku nos ta papia di dje awe, screeningswet, tabata tin un dosié prepará riba dje kaba promé ku nan a disidí pas'é na aña 2012. Ke men nan a kohe un kompilashon di diferente leinan, inisiativanan, por pone huntu, anto asina nan a disidí ku asina ki nos ta ban trae, kual atrobe bo ta haña bo den un situashon ku Hende ta pensa ku ta asina asina kos ta pasa. No. Dus mesun kos ku dia ku nan a bin bisa ku Che ta asina asina el a subi mesa, mi ta kere ta gewoon ta par di hende ku tabata hopi ignorante, ku no tabata mira e trabounan ku tabata wòrdu hasi vanuit BZK, preparando kaba riba e senario, anto kiko Covid a yuda nan? Covid a pone nan realisá, ata e momento perfekto pa mira e paisnan na rudia, anto nos ta pone nan a akseptá e kos aki. Pero di bèrdat, danki Dios e pueblo ta na ke men ke men no a drumi. El a hasi un eskoho konsiente paso e ke salbaguardiá su outonomia. Awor si mi ta bini den un partido ku su base ta outonomia no, kere mi ku mi por desviá for djesei. Gwendel ta desviá for djesei. Ta ami ta keda di kana riba e liña ku mi a siña sigur den e historia ku mi ta den dje aki. Duidelijk. Bo a menshoná lei di screening. Ta papia ku e lo wòrdu adaptá òf ta kambiá? Ami sa. Ki ta bo pensamentu di e lei ei? I kiko ta e kosnan ku lo mester wòrdu adaptá òf mester kita e lei? Bisa mi bo pensamentu. Bo sa si bo tende kiko hende ta bisa mi awor aki lo bo lo mi mi ta bin duna bo un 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 kos masha importante riba situashon ku ta pasando awor aki. E lei ta un lei ku a wòrdu pone spesífikamente pa trapa, manera nan ta bisa den kaya, un hende. Pero el a trapa mas ku un hende. El a trapa asta e hendenan ku nan verwagt e lo trapa. No, e trapa amigunan, no? Konosínan, famia, whatever. Eigenlijk, e lei no a resultá di ta dje mal ei. E lei, no, bo komprendé? Eigenlijk, e lei a resultá di ta protehá e estado riba, pasobra ta esei ta e intenshon, riba integridat. Pasobra si asta Gwendel Mercelina no pasa dor di e lei di screening, Gwendel tin ku komprendé ku Gwendel tin ku sigui su bida. Pasobra Gwendel, asina Gwendel ta, esei ta Gwendel. Dus, na momento ku bo ta komprendé esei i atrobe e lei tin sierto kosnan bèrdat ku no ta bon, ku ta antidemokratiko, ta imposibel ku ta un driekwart tin ku bai disidí kaminda ku ya kaba e ta e ta e ta grondig tegen di staatsregeling, pero tin diferente adviezen ku a sali di Rechts van Handhaving, bo tin di Raad van Advies, tur ta bezig, SER tambe, tur ta bezig pa por atendé riba e punto aki. Anto ta hopi importante pa bo por hinka nan aden, pero un kos ami a siña, anto e kos aki mi ta bay bisa ku ta hopi importante pa sende skucha. Tur hende, tur yu di Kòrsou ku a pasa e lei di screening aki i a keda stabil, ta nifiká ku nan ta e hendenan di mas íntegro den Reino. Pasobra niun otro kaminda no tin un lei di screening mas severo ku na Kòrsou. No, no, pero ya, aki na Hulanda nos tin benoemingsprocedure bewindslieden. Sí, Ma mandé pa kor manera de análisis pa pa meneer um, Royer, ku tabata papia riba dje pa e sa ku nan tur tin un procedura. Sí, No ta asina asina un hende ta bira minister na Hulanda. E tin un procedura, anto ta kiko nan ta hasi? E organo ta respetá pa medio di e minister president en spe ku lo bini, e lo bira formador, anto e ta manda yama tur hende, anto bai bai hasi bo trabou, bai hasi bo trabou, bai hasi bo trabou. Pero tin un diferencia den democracia. Tin un democracia hopi yòn serka nos. Anto tin ora orden, decencia ku disiplina ta laga di desea. Fatsoen. Ta mi bisa e palabra korekto. Paso nos ta por ta ta kana too ahead of our game, anto nos mes ta kai den mesun trampanan ku nos mes ta krea pa nos mes. Anto na momento ku universo protehá nos, pasobra si e lei ta basá riba e esensia di bos di pueblo ta bos di Dios, si e, pasobra esei ta e realidat, nos tin ku deal poko poko kon nos ta shape, pero mientras tanto ku e pais tin ku komprondé ku e lei aki no ta screen kapasidat, e ta screen integridat, ku ta un kos masha difísil mes. Esei ta e base. E ta landsverordening integriteit kandidaat ministers. Ke mea, bo ta eens ku e lei? E lei tabata tin su importansha ku mi ta komprondé dikon el a bini. Paso atrobe nos tabata tin un demokrasia ku a pasa den un proseso ku na dies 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 un situashon a spanta despues ku a konfia e estado. A konfia un estado pa bai hasi un trabou clean, fresh, master, sperando ku tur resultado lo sali bon. Pero es es resultado a morde e hendenan ku e no tabata ke pa nan morde. Anto awe si nos wak bek diesun aña despues, bo tin ku wak ku nos tabata tin un prome gabinete ku lamentablemente e sistema a veroordeel tres entre entre otro tres pa kuater di nan. Ta hopi doloroso pasobra hende nan ke sufri hopi, pero bo no ke pa mas hende sigui sufri. Pasobra. Ta impliká e ora ku e hende ku ta kere ku e tin ku bira minister òf ke bira minister, tin ku hiba un bida un tiki anto na na òrdu, no? Di integridat. Sòru pa bo kosnan eigenlijk un tiki na òrdu. Si polítika ta mi propósito, i Gwendel, por ehèmpel, ami ta papia di ami den e kaso aki, Gwendel semper a saru di kana riba un kaminda mi ta perfekto. Ke men por ta un hende pa bai haña kualke kos di mi. Tin mag. So ta hende mi yama. Anto esun ku no tin piká tira e promé piedra. Pero si Gwendel tin e intenshon di karga e interes komo un representante di pueblo, komo un komo un promé siudadano di bo pais, bo tin ku kana riba un kaminda nèchi i kaminda rekto. Paso tur e otronan ku bo tin ku bai ku bo tin ku bai representá e pais kuné, aso trobe kòrda ku mi a bisa, bo ta e promé siudadano di bo pais. Un ta gobernador ta nos promé siudadano di pais. E ta, e ta, laga nos bisa den staatsregeling, por ta bo bisa si ta e promé, pero e promé siudadano di bo pais ta bo minister president. Anto bo tin ku komprondé ku bo mester por kana riba sierto kamindanan ku e integridat no mester bira ni un issue, ni un diskushon. E kos mester por pasa fri pasobra e hende mester por sinti ku e tin konfiansa den bo, ku bo ta bai hasi e trabou segun eer en geweten. Anto, dikon nos ta hasi de dupe e otronan ku si ta hasiendo bon? E otronan ku si ta pas'é bon? Laga nos focus riba nan pa nan si por bai hasi nan trabou bon, pa nan por keda skerpi i tambe riba e liña korekto. Paso pa ami, Kòrsou ta demostrando di tin e hendenan di mas íntegro den Reino. Bo sa ki bunita ku e ta? Ya, ta un otro manera di mira e kos ku ta mi ta haña hopi bunita, ha. So hopi bia bo ta bo ta haña e e panorama ku ta mustra bo pa bo wak a base di e parti negativo ku e hendenan no por a pasa e screening, pero awor bo ta mustra un parti ku mi ta haña hopi bunita. Ta hende intrigo e ora e ta bira a minister, te ora bo mester ta orguyoso ku bo ta un pais ku ta solamente hende íntegro ta bira minister. Mi ta Anto, esnan di mas completamente. importante, nos screening proces ta esun di mas rígido ku tin, e ta ankrá den lei. E ta Ja. ankrá den lei. Ke men mi mester ta orguyoso di e hende ku ta bin representá mi kopa ku Dios su poder e siman aki ta huramentá. Mi mester ta orguyoso di nan pasobra nan a wòrdu skrutiná di tur manera. Anto awe nan por bisa bo ku nan ta digno representante dje pueblo aki. Ja, ja. Ken por bisa bo otro, Netty? Ken por bisa bo otro? Niun hende pasobra nan a pasa un screening proces. Eso. To nan a Eso. slag. Nan a slag. Eso. Dus ja. Esei ta berdad. Nos a kore yega na un ora pero mi no ke bai na final aki sin puntra bo Gwendel awe nochi tin un ya tin hende hasi wega riba Facebook happy hour eh, kiko kiko na Partido Nacional pasobra ya bosan tin reunion. Pa bai skohe e próksimo minister di Hustisia nobo. Pero sin embargo tin Ya. um, minister di Ekonomia, sorry, nobo, na lugar di señor Chong. Pero tin un rumornan tambe. Ami ta bisa e kosnan manera e ta, despensa tur par, um, hende di Partido Nacional ku ta wak, ami ta puntra ku stret. Tin rumornan tambe ta kore ku esei ta un, un kos ku ta para pa kapa, no? Ta skohe un hende pa tijdelijk, pasobra Señor Chong ta bai apelá manera el a bisa. El, e mes a bisa den rueda di prensa ke ta apelá. Kon bo ta mira e situashon aki? Básikamente ami tin ku bisa bo ku ami no tin un invitashon pa e reunion, pasobra mi no ta den direktiva. Entonces si tin reunion di direktiva manera tin tur djaluna, ta komprendibel. Nos ta den un den den un partido polítiko, dus e partido polítiko tin ku atendé ku e asuntunan korekto. Pero e partido aki ta e partido di mas democratico cu tin den e pais aki. Ta p'esey tur hende ta hasta tur informacion, ta p'esey tur hende ta papia di dje, ta p'esey tin un corant cu ta skibi cuater pagina completo di Partido Nacional. Bo ta comprende cu ta hende cabe bon riba e isla aki? Si bo por cu Corsou, bo por cu rond mundo, ke men, wak, si hende no realisa cu Partido Nacional ta e partido favorito dje pais aki, den tur cas di tur hende mester tin un hende cu un biaha yegi vota pa Nacional. Ja, pero bisa tin hopi aña, e trayectoria ta largo. Nanan. Dus e ta un partido favorito. 70 aña tabata tin den gobernacion, anto el a cai un rato, bini bek grandeur. Bim, anto e hende ta bira jaloers. Hende no ke mira e partido cu su exito. Paso ta hende sali ta krabbel, krabbel, krabbel around. ku yen gana di kos, ku semper ke mira e partido eigenlijk no resultá. Pero awe bo tin si un partido ku kuater asiento danki na un fresh new blood ku a drenta den e vehíkulo, mesun kos ku señora Ruthmilda Larmonie Cecilia komo lider. Dus bo tin bo tin ègt e e e manera ku bo tin ku mira kon kosnan ta bai kana. Souiso mi no por bisa i mi no por duna opinion. Mientras tanto mi no sa ku bèrdat a trèk e pasa e trèk paso e formador no a presentá e kandidato di Partido Nashonal pa minister pero ainda e organonan manera Partijraad, Algemene Ledenvergadering ku ta e organo di mas importante segun statutonan di partido no a duna nan opinion. Dus e proseso ei tin ku kana masha bunita, anto e proseso ei nos tin ku respetá, ke men ta p'esei kualke hende ku tin gana di. Dispensa no, ke men di ainda nos tin ku warda mas novela. Sigur, si, pakiko bo kier sa pa paga Netflix ei? E Netflix ta masha, ei, bo konosé House of Cards? Ja, ja, ja. Of Designated Survivor? Mi konosé Scandals tambe. Si. Bo konosé, bo konosé Suits? Tambe, tambe. Awe, Partido Nacional no ta nada diferente for dje. Of Crown. Bo konosé Crown? Tambe ta un, pasobra e ta un dinastia. Dynasty, otro! Ke men wak. Um, E no, Partido Nacional no ta diferente. Pero un cos si, Wendel, riba e mensahe pa please no tene e pueblo regen den e situacion ki paso e ta ey siman pasa tabata bas zwar eh. Bo anto abo ta bis'é konta ku ami ku ta den e posishon. Pa Ku nos mester a tur. sinti ey mira kiko men mi ker sa mi tin ku buska maske ta mañan un masashi kompleto di diesdos ora. Wak parti ku nan ta kabi krak. Hace cos un diki gewoon, sa, gewoon normal. Ke men laga e procedura, e novela kana un tiki nechi, ku un desenlace, bo sa, nechi. Un desenlace ku hende ta bin tira cos na cara. Ora nos ta, ora nos ta atende ku hende, bo mester por verwacht tur cos. Bo comprende? Hende lo no caba di sorprende bo. Pasobra politica ta tocante di interes i poder. Intereses en belangen. Anto mi no atrobe. Unda e pueblo ta keda den, awor ke bo a bisa un kos, unda e pueblo ta keda den e interese en belang aki awor? Mientras tanto ku e interes ta pa e kousa komun, esei bo tin ku wak den. Pasobra e pueblo ta representativo den su eskoho. Ta p'esei tene mi skèrpi semper ta importante. Sí, ma mira yende ta bisa esei. Ablief? Ma mira yende ta remarká tene bo skèrpi, nan lo keda tene bo skèrpi. Sí, precies. Dus na momento ku nan tene mi skèrpi, te ora ei e yabi ta bini ku e pueblo su representashon ta, pasobra atrobe mi ta un doorgeefluik pa e pueblo, m'a bisa den mi maiden speech. Entrante djesun di mei m'a bira yu di pueblo. Mi n'ta yu di Ruthsella Mercelina ku Gwendel Mercelina so mas. Mi ta yu di pueblo ke men esei tur parlamentario, tur e binti un parlamentarionan ta, pero ta kada ken ta duna e kolo, e vehíkulo, tur lokual ku nan tin, e sous ku nan ke. Anto ami ta mira ku den Partido Nashonal tin hopi forsa di kresementu pa bira bèk e partido di ekselensia dje pais aki. Anto bunita ku pueblo tin ku mira ku bèrdat, komo ta mira manera novela bèrdat? Pasobra e ta duna bo e ora ei e sous ku nunka ke men ke men bo ta mira bo refleho. Anto mientras tanto ku kos kuminsá kana bon i bo ta mira ku e kosnan paso apoyá e kos ku bo a mira ku si a bai bon tòg. Tin un resultado di hendenan ku si a mira e kos bon. Ami por bisa bo mi tabata un hende konsistente i eerlijk ke hende. Semper. E hende no por bisa bo ku lokual ku mi a papia awe aki den nan no ta un kos ku mi a papia intern. Bo ta komprondé? Esei ta Gwendel. Anto esei ta pone mi keda mi mes. Anto esei ta hasi, esei ta hasi, esei ta hasi bo. Des ta p'esei kualke hende ku ke forma parti di e Netflix, ku di e novela, bira miembro di Partido Nashonal. Kere mi. Serio, serio! Bira miembro di Partido Nashonal paso e ora bo ta siña di bèrdat de political, de, manera mi ta me, e, e, e sentro di inteligensia polítiko dje pais aki ta den Partido Nashonal di Pueblo so bo pon. I si bo wak bon, kada un lider politico casi cu a bin den e pais aki a sali for e Partido Nacional di Pueblo. Ke men señor Pek Pisas, Suzy Römer, Evie Davelaar, Bo tin Giselle McWilliam, bo tin, bo tin masha Gisette Seferina, ta tur, Quincy Girigori, ta hendenan ku a sali pa e Partido Nashonal. Anto nos no papia mes di e aparato públiko. Kuantu hende ta danki na e oportunidat ku Partido Nashonal a duna nan. Sí, pero hopi tin bai kas, no? Tin kòrta den e aparato públiko. BVI a yuda, BVI a yuda. Kòrta hopi ta bai kas ku BVI. Oh, hopi tin bai kas. Pero Nashonal a pone un tiki di mas. No, para. Ora bo tin 70 aña den gobernashon, ora bo tin 70 aña den gobernashon, bo a traha i konstruí un, pero bo no ta tin 70 aña signatura. Ora e pueblo no ke ta vota pa bo 70 aña pa bo gana. En duna bo manera Aruba ta hasi aki, koe Aruba, awor ke Aruba konosé koalishon, pero Aruba ta skohe semper pa un pa un mayoria. Te men nan ta bai òf avp òf mep. Awor ki mi sa ke koe ta bai keda eksistí mas, pero par par ami si tin esperansa ku un dia Partido Nashonal di Pueblo lo bolbe bèk na esei. Ami si tin esperansa. Mi ta kere ku naturalmente bo ta den e partido ku e idealismo ei pa bo bai yega na einanan tambe pasobra si no bo no ta den e partido. Anto e ora ta na klausura aki ta keda mi pa puntra bo dos pregunta. Bo a skohe bon? I Sigur, sigur. kiko bo a skohe bon? Ata mi ki sinta. Ok. Mi ta un dje 21 nan. Ok, i un di e 21 aki, no? Ku abo ta, kiko nos por spera di bo? Na klausura aki. Bo tin ku spera tur lokual ku di bèrdat semper mi a bini ta papia. I mi ta e hende aki. Un hende mi ta aso si, pero mi ta pidi bo semper pa e hende skèrpi, analítiko, diferente, profeshonal aki, bo tambe yuda protehá. Anto pa asina ki huntu pa medio di por ta bo bo ta sakrifiká, pero pa e echo ku bo ta mira bo sakrifisio ta bale la pena pa un dia nèti abo por bin pasa bo penshun dushi akinan. Pa un dia bo por tin bo yunan i bo famianan, sí, ke men ègt e e e gana di ta orguyoso di bisa, ah, e e esaki ta mi isla. Dus esaki ta mi pais. Mi ta orguyoso di mi isla sowieso, sí. Ta solamente e kosnan ku ta pasa ku ta ménos agradabel, mi ta lamentá. Pero mi ta orguyoso sowieso di mi isla. I mi ta kera sera awor aki, Gwendel, gradisiendo bo i tambe komprometiendo bo pa un reunion. Mi ta mira Sharisa, ku tambe tabata tei. Mi ta mira um, uh, señora Edi Capelle tambe tabata tei dia bo tabata na um, akinan huntu ku nos na Den Haag. I mi sa ku tin hopi mas ku lo ke bin konosé Gwendel. Dus nos ta bai traha riba dje, sowieso. I um, mi kier a gradisí bo ta huntu ku mi. Gradisí bo tambe no pa bo openheid, dus uh, ku bo ta open. No tin nada di skondi. Bo ta bisa kos manera bo ta. I gradisiendo bo tambe, Gwendel, ku abo ta un di esnan ku nos por bisa, ey, nos tin un futuro di mañan. I no sera sin bisa bo, Gwendel, yuda nos pa nos por eduká i konstruí mas lidernan pa mañan. Danki, Netty. Danki pa tabata huntu ku mi i un pabien pasobra mi si ta hopi kontentu ku bo a logr'é drenta Staten. Danki, Gwendel. Bo tin un palabra di um, despedida pa nos uh, esnan ku sigui nos? Djis keda tene mi skerti. Sigur, sigur. Si bo tin ku skohe de palabranan ku ta resaltá aki bou, delegá tarea, komunikashon, abilidat pa motivá, positivismo, konfiabel, kreativo, responsabel, honesto, kompromiso, strategia, solushoná problema, negoshá, kiko ta e kos ku lo bo duna e gabinete ku abo ta bai forma parti di dje awor aki? Kua dje palabranan aki? E tarea di mas importante pa e gabinete ta ku e ta un gabinete konfiabel. Pasobra e pueblo mester haña konfiansa bèk den su den su polítika. Pues e tarea di mas importante ta pa nan ta konfiabel. Mi por konfia ku nan ta hasi un bon trabou. I pa ami esei ta e e yabi. Abo ta bai yuda nan pa nan ta konfiabel? Mi ta parti di dje, ke men souwisou. Ok, Gwendel. Gwendel, hopi danki ku bo tabata huntu ku mi. Pasa un felis dia. Boso bo ta na trabou, bo tin ku sigui traha i éksito ku bo karera komo parlamentario pa Partido Nashonal di Pueblo. Semper na boso orde. Shonan, esaki ta tur bia mi ta hasi e mesun fout. Esaki tabata Gwendel Mercelina kende tabata huntu ku mi awe den programa. Masha masha kontentu ku boso tabata huntu ku mi, a karga ku mi, a sostené mi i tambe Gwendel, laga nos ta sinsero. I shonan pa ami si, mi ta hopi kontentu ku nos tin hóbennan ku ta lanta para. Den partido MFK tambe tin algun. I den Nashonal nos tin Gwendel i mi ta spera di kurason ku Gwendel por atraé mas den Partido Nashonal i ku otro partidonan tambe lo hasi mesun kos pasobra Di bèrdat, nos mester di bientu fresku, airu fresku. Danki pa tabata huntu ku mi. Di parti bo lider tur djaluna, nuebor na Hulanda, tresor na Kòrsou. E diferensia. Ami ta papia i purba di eduká pa asina nos por elevá nos konosementu mas i mas. Danki shownan i pasa un felis anochi esnan aki na Hulanda i un felis tardi esnan na Kòrsou. Te otro siman djaluna ku Dios i poder.